Уӕ бонтӕ хорз, нӕ хуртӕ! Ӕгас нӕм цӕут! Абон бацӕттӕ кодтам ног аргъау фыр ӕмӕ сидзӕр лӕппуйы тыххӕй. Раджыма-раджыма цардысты мӕ уыдысты лӕг ӕмӕ ус. Уыдис сын лӕппу ӕмӕ иунӕг чызг. Ус амардис ӕмӕ лӕг дыккаг ус ӕрхаста. Уымӕн дӕр ын райгуырдис лӕппу ӕмӕ чызг. Лӕгмӕ уыдис фысфос, мӕ лӕппутӕ куы рахъомыл сты, уӕд фыййау цӕуын байдыдтой. Чызджытӕ та сын хастой хӕринаг. Сидзӕр лӕппуйӕн цъӕлтӕ ӕмӕ къуыпхъытӕ кӕрдзынтӕ, мад кӕмӕн уыдис, уымӕн та хӕбизджынтӕ. Сидзӕр лӕппу алы бон дӕр куыдта ӕмӕ куыдта, мад кӕмӕн уыдис, уыцы лӕппу та зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй зарыдис. Йӕ фӕстӕ астӕу уыдис иу дынджыр фыр. Уый сӕм иу бон рацыдис ӕмӕ сидзӕр лӕппуйы фӕрсы: «Е, алы бон дӕ кӕуынӕй куы нал фӕразӕм, уӕд цы кӕныс?» Лӕппу йын равдыста йӕ цъӕлтӕ ӕмӕ къуыппытӕ кӕрдзынтӕ. Фӕлӕ алцыдӕр бамбӕрста ӕмӕ йын лӕппумӕ дӕр бацыдис. Уый дӕр та бафарста: «Е, алы бон дӕ зарынӕй куы нал фӕразӕм, уӕд цӕуыл зарыс?» Уый йын загъта: «Куыннӕ зарон, ӕркӕс-ма мын мӕ хызынмӕ». Хызыны уыдис уӕлибӕхтӕ. Фӕмӕсты ис, уый цавӕр хъулондзинад у, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ ныццавта сыкъайӕ. Лӕппу кӕугӕ ацыдис хӕдзармӕ. Фырдӕр йӕ фӕстӕ ӕрцыд, цӕмӕй фена, лӕппу цы ми кӕндзӕни хӕдзары, уый. Лӕппу радзырдта, хӕдзары фӕрӕй кӕй ныццавта, уый. Кӕуын байдыдта, кӕуын байдыдта ӕмӕ нал ӕнцад. Мад ме фыд сабыр кӕнын райдыдтой, изӕр йе ргӕвдгӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фарусы ныхӕстӕ фехъуыста, фӕстӕмӕ рцыд ӕмӕ сидзӕр лӕппуйӕн загъта: «Бе, изӕрмӕ ргӕвдгӕ кӕндзысты, ӕмӕ-иу тасы фӕнык ныккӕн. Мӕн фынгыл куы рӕвӕрой, уӕд дӕ фӕсдуар лӕуу. Ӕз ныххуыррытт кӕндзынӕн, ӕмӕ фӕнык сӕ цӕстыты бакӕлдзӕн. Уыдон цалынмӕ сӕ цӕстытӕ сыгъдӕг кӕной, уалынмӕ ӕз алидздзынӕн, дӕу дӕр ме ккойы ахӕсдзынӕн. Уалынмӕ хӕдзармӕ цӕуын афон ӕрцыди. Дыууӕ лӕппуйы араст кодтой хӕдзармӕ. Уӕд лӕппу фырын куыд загъта, уыдон иууылдӕр бакодта. Фӕры куыд фӕцӕйргӕвстой, афтӕ ныххуыррытт кодта, ӕмӕ фӕнык хӕдзарӕтты цӕстыты бакалдис. Уыдон сӕ цӕстытӕ уӕрдӕныл фесты ӕмӕ фырралыгъд. Лӕппуйы дӕр йе ккой акодта ӕмӕ йӕ авд ӕфцӕджы ӕддӕмӕ ахаста. Йӕ хъӕуы астӕумӕ йӕ бахаста ӕмӕ йӕ уым иу дынджыр тӕрсбӕласы бын сӕвӕрдта лӕппуйы. Йӕхӕдӕг йӕ иу сыкъа азылдта ӕмӕ дзы алы хӕрдмӕ нозт систа. Йе нӕ сыкъа азылдта ӕмӕ дзы дыууӕ уадындзы систа. Алали, зӕгъ-ма, цавӕр уадындзтӕ уыдысты? Уыдон уыдысты зарыны ӕмӕ кӕуыны уадындзтӕ. Сӕ хицауы исчи куы хъыгдара, уӕд кӕуыны уадындзӕй уасын хъӕуы. Кӕд ничи йӕ хъыгдара, уӕд та-иу зарыны уадындзӕй хъӕуы уасын. О, афтӕ уыд. Бузныг, Ололи, ӕмӕ уал дӕ нӕ хъыгдарӕм. Стӕй лӕппуйӕн фыр загъта: Ацы уадындзтӕ дӕуӕн лӕвар кӕнын. Бе, ныр ссӕуын хизынмӕ. Ӕмӕ фыр ацыдис. Уый фӕстӕ лӕппу цы бӕласы бын бадтис, уырдӕм къулбадӕг ус ӕмӕ йӕ фырт ӕрбаластой сӕгъ. Хос сӕгъы кардӕй батъӕпп-батъӕпп кӕны, куы йӕ фарс атъыссы, куы йын йӕ гуыбыны фӕтъыссы. Лӕппу йӕм рахызти ӕмӕ йын акой кодта. Стӕй сӕгъы дзидзатӕ сфыхтой. Ханыл куы сбадтысты, уӕд ус лӕппуйӕн йӕ нуазӕны цыдӕр ныккодта. Лӕппу бафынӕй. Къулбадӕг усмӕ йӕ фырт лӕппуйы уӕрдоны сӕвӕрдтой ӕмӕ аластой авд ӕфцӕджы сӕрты. Лӕппу куы райхъал уыд, дис кӕны, ай кӕм дӕн, кӕм фестадтӕн, зӕгъы. Акаст йӕ алыварс, алидзын фӕнд скодта. Уый та авд ӕфцӕджы фӕстӕ авд уаты мидӕг ис. Ацӕуын ын никӕцӕй и. Рудзынгӕй ракаст ӕмӕ дӕ халон фӕтӕхы. Уӕдӕ лӕппу дзуры: Авд ӕфцӕджы хъӕдастӕуи тӕрсбӕласы бын кӕуыны уадындз ӕмӕ зарыны уадындз, стӕй ма хӕрд ӕмӕ нозт, уыдон дӕр уым сты, ӕмӕ мын сӕ ӕрхӕсс. Хъуахъ, ницы дын сӕ ӕрхӕсдзынӕн, загъта халон. ӕмӕ атахтис. Уый фӕстӕ ӕрбатахтис зӕрватыкк, ӕмӕ уымӕн дӕр та лӕппу загъта: Уӕ зӕрватыкк, адӕмӕн ӕххуыс кӕныс, ӕмӕ нын дӕр ма бавгъау кӕн де ххуысӕй. Авд ӕфцӕджы фӕсты тӕрс бӕласы бын хӕрдмӕ нозт, стӕй дыууӕ уадындзы. Дӕу фӕуӕнт хӕрдмӕ нозт, ӕрмӕст мӕм мӕ дыууӕ уадындзы ӕрхӕсс. Зӕрватыкк атахти, иууылдӕр сӕ рахаста. Фӕтӕхы авд ӕфцӕджы сӕрты, уалынмӕ уадындзтӕй иу ахауд ӕмӕ ныппырх. Ӕрбатахт лӕппумӕ, йӕ цуры йын ӕрывӕрдта хӕрдмӕ нозт, стӕй иу уадындз. Лӕппу кӕсы, ӕмӕ кӕуыны уадындз разындис. Уый йӕ хъуыдис тынгдӕр. Хъуыды ма йӕ кӕнут? Райста йӕ ӕмӕ дзы ныууасыд. Фӕрӕй фехъуыста ӕмӕ иу фцӕгы сӕрты рагӕпп кодта. Стӕй та лӕппу дыккаг хатт ныууасыд ӕмӕ та дыккаг ӕфцӕгыл рагӕпп кодта. Афтӕмӕй авд ӕфцӕгыл дӕр багӕпп кодта ӕмӕ ӕрхӕццӕ. Куы рхӕццӕ, уӕд фыццаг дуар ныггуыпп кодта йӕ сыкъатӕй, ме басаста. Афтӕмӕй ӕвдӕм дуармӕ дӕр бахӕццӕ, басаста уый дӕр. Кӕсы, ӕмӕ лӕппу уым бады. Стъолы бадӕг усы ме фырт кӕцӕйдӕр ӕрбатахтысты, фырмӕ ныййарц кодтой сӕхи, фӕлӕ сӕм уый багӕпп кодта, йӕ сыкъатӕй сӕ цавта ӕмӕ сӕ ныппырх кодта. Лӕппу цин кодта, фырыл абадтис ӕмӕ дарддӕр ацыдысты сӕ фӕндагыл. Мӕ зӕрдӕ дарын, хорздзинӕдтӕ сыл ке рцыдис, уый. Куыд хъуыды кӕныс та, и ололи? Исты къулбадӕг ус та сыл хинӕй кӕд нӕ рацӕуа, уӕд. Кӕд нӕ рацӕуид, хорзӕй баззайут, мӕ чысыл хӕлӕрттӕ.